bayar. Oke, kita mau berangkat, Bang, ke Surabaya. Assalamualaikum, guys. Siap. Kita akan berangkat ke Istima. Oke, sudah mi. Sering yang ke Istima dia dibau-bau kan naik motor, naik mobil.